sa, misie? Sa ve dir ki lasemenn prosenn, nou pe kontigne le bail application. Vandredi, ki le dernie, le 27, nou pe kontigne le bail application. E dan le bail application, mo panse nou pou termine vandredi, lerla lamazistra pou donn so ruling. Lor leleman de reye lasarz provizwar, li finn fer bann obzervasion, kouma mo'nn dir ou il y a quelques secondes. Bann obzervasion kot li dir ke li dakor avek lapourswit lor so lobzeksion preliminer, me nou kapav kontigne nou mosion pou rey lasarz provizwar lor lot rezon ki nou ti met de lavan, e sela pou vinn apre le bail application. Alor, pou mwa, sete, kouma mo'nn dir taler la, mo repet li, lezobzervasion devan lamazistra kan li vinn dir ki ena lanesesite, vwar lobligasion de lapolis pou kominik tou bann eleman ki ena a ladefans e tout au long de la procédure, sa ve dir li koumanse de larestasion ziska ki ena enn trial, sa inplik osi le stad kot nou ete azordi, li neseser, ena enn obligasion de lapolis de kominike, e se akoz sa ki mo finn fer mazistra rapel ki nou pou, nou ekrir komiser de polis pou fer komiser de polis rapel ki nou finn ekrir li dan lepase, nou finn demann bann eleman, e a okenn moman li pa finn kominik sa, bann eleman la. Klerman, lamazistra, mo panse, le mesaz ki li finn pase, sete, mo redir li tre, tre for, e sete enn mesaz ki lapolis, mo espere ki li konn ekoute e ki li konpran le mesaz. Mazistra finn osi koz lor le conduct de lapolis e du prosecuteur, ainsi de suite. Wi, mazistra, an dot mo, finn dir seki mo finn toultan dir, ki lakour, a se stad de la prosedir, li napa pou rant dan le detay de kilpabilite. Se sa ki bizin dimoun konpran. Se pa a se stad ki mazistra pou deside kisannla koupab, kisannla inosan. Se pa so rol. Si lapolis desid lor enn sarz formel, lerla lakour ava desid sa. Me so rol kanmem, li ena drwa veye a se ki tou prosekiter, tou anketer agir, so conduct, agir de fason rezonab, responsab, ekitab, ki ena zistis ki prevalwar. Sa osi li inportan. E se seki lamazistra finn rapel zot. Se kiksoz ki mo finn repete, repete e repete, e ki malerezman, lasitiasion e lesirkonstans anvi ki nou bizin repet kiksoz de telman lozik. Alor, mo panse, mwa, ke nou finn kouver lagrann mazorite de soz, me pli inportan ankor, se ke le supervising officer azordi vinn dir a enn kestion ki li finn preske refiz reponn, ke mazistra finn dir li reponn. Lakestion ete kwa? Eski valer dizour lor sa bann computer, lor sa bann mobile phone, mobile phone, satellite phone, eski ena, li ti rapel, li ti pe dir ki lor la ena bann non, bann protagonis dan swadizan network de drog, me eski ena kiksoz ki inkriminn Bruno Laurette valer dizour? Larepons ki finn bizin extirp sa de li. Se pa enn zafer ki nou kapav gagn fasilman. Nou finn bizin lage ar li, kouma dir, ris li pou li kapav reponn sa. Kouma dir, ti ris lage diab, mo apel sa. Non, nou finn resi fer li admet, parski nou konn laverite, nou osi, pena nanye d'inkriminan, e lofisie de polis finn admet pena nanye inkriminan. Alor, selman li dir, petet kapav pli tar pou ena, me petet pa pou ena osi. Alor, vwala enpe lasitiasion ridikil ki nou pe viv. Me antouka, respe dez institision ve osi dir ki nou bizin aksepte bann sitiasion ridikil. Met, ou finn osi fer enn remark a lamazistra pou dir ki ou ti ena lintansion azordi pou terminn sa bail motion la, me ou pe retourn tro boukou fwa a bann obzeksion ek lapolis pe retard ou. Mo dir seki mo ti ena pou dir dan lakour, mo prefer pa fer okenn komanter lor la. Bon, mo dir, tou dimoun ena drwa fer so travay, lapourswit, lapolis, me bann obzeksion lor bann size osi elemanter. E laprev, la dernie obzeksion ki a u, lamazistra finn donn gain de koz a defans. Ki nou ti ena drwa poz kestion la. E lakestion ete sinp. Eski ena bann eleman inkriminan dan bann dokiman ou dan bann computers, et cetera, et cetera? Se sa ki nou anvi kone. E rien de plis. Alor, ou kone, tou dimoun ena drwa objekte, tou dimoun ena drwa fer tou seki zot travay demann zot fer, me malerezman, kan ena otan dobzeksion ke sa, li pran letan. Met, konsernan preliminary ruling ki finn done zordi. Preliminary ruling dir ou ki nou pa kapav raise the issue of abuse of process, parski lapolis pa pe kominik sa bann eleman la a se stad. parski li dir ke lazirispridans dir ki ou kapav lev li kan bannla e si bannla desid pou loz enn sarz formel. Me li rapel lapolis, kouma mo dir ou taler la, li rapel lapolis ki zot ena enn obligasion, enn devwar pou azir de fason korek e ki zot napa kasiet linformasion e ki zot kominik bann eleman ki zot pe kapav gagne pou napa koz prezidis dan ladefans de lakize. E presizeman, dan nou kes, boukou zafer nou finn demann lapolis e lapolis finn refiz kominike. Laprev, ziska ler lapolis pa ankor kominik lavideo konplet of the search exercise ki finn ena dan so lakaz. Ou pou rapel, lapolis ti dir ki ena enn video. Ziska ler lavideo konplet pa finn done, finn donn so bann edited version, bann bout bout video, bann bits and pieces. Alor, lamazistrat finn dir ki lakondwit de lapolis dan set afer la ena drwa et komante, obzerve e kestione par le zidisier. E mwa, mo panse, lapolis bizin interpret sa kom etan enn mesaz tre for de lapar de lamazistrat, ki li finn ekout sertin zafer, ki li finn trouv sertin zafer. Nou pa pe dir li pou lemoman, parski lalwa pa permet li dir li, me li finn fer enn obzervasion, indirekteman, li pe dir lamem soz. Li pe dir ki ou napa ena drwa kasiet. Ou napa ena drwa gard lakize dan lenwar. Ou pa ena drwa pa dir lakize ki ena e montre li bann eleman. Biensir, ou bizin montre li. Parski si ou napa montre li, sa pou koz prezidis dan so defans. E sa, se enn tre, tre bon nouvel pou ladefans.